Kaya tapo iti biyang ti Philippine National Police kaya iti gundaway. Amen report manipod kini Idol Dennis Gabriel Alipio. Na kumusta mo ti sa aden ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Manipod apo ti INPPO. Idol Dennis, good morning. Please come in. May samalang drug suspect ababen ti panakaakto iti mas mga pulis na naregreg na iti plus kasi na naglaon iti Bulsana. Ti insidente kit napasama baben iti panagpasindi kumalaeng iti sigarilyo iti pulis nga iti waiting shed na uray iti padang pulis na punduking kuana iti barangay 5 iti nalasin na Pawa Ilocos Norte. Namuan nga ni patrolman Gugilion Sugayen iti adra iti waiting shed na uray iti padang pulis kamang sunduking kuana nga agturong da iti pulisya iti suspect na 75 iti nakatukomek iti waiting shed tinawag pulis nga magsindi kumakal ti sigarilyo na niyem ta absutan dati suspect iti posporo ket nakita na nga adanat na iti nga plasisye iti mismo nga Bulsana iti panang verify iti pulis ket nakita na nga dati ket naglaon iti may pagarop nga Cebu Idol Bernard. Nabuto dagusen iti panagatawag ti back-up ti pulis kagitamaten iti panang apprehend na pinadakamatatang suspect. Iti inda panang kapkap babayan iti padang pulis kaya mata ni opisyal iti barangay duwang iti transparent plasisye iti naalakyan ko na nagdal 70.5 grams na daan ti market value na 3,400 pesos na alapagin ko na ti mesang yellow lighter iti mesang open empty shay nga adantras dyo iti Shabuken may nga pak iti sigarilyo Idol Bernard. Kapot rito indagdagsdan ganyan iti korpo ti pulisya for documentation ken na ipinaman mo kung trakagwan ang kapot maglapsing iti RA 9165 una iti PNP dati mabanag ket dakkel iti busubilot na kada iti sa balipay nga remedyo iti suspects kapuna na narananda ba't dana iti waiting shed iti barangay 5 nalasin Paway Ilocos Norte. Dito lang iti guys ang tatadambag iti nabuhan na sa 8:40 oras iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alipio, Katap, RMN. Maraming salamat, Idol Dennis.